kuv yuav los piav ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias Nuj Yob thiab Ntxawm. Thaum ub ces Nuj Yob yog ib tug tub yug nyuj, Nuj Yob niaj hnub mus yug nyuj tom roob nqeeb ces Nuj Yob yug yug nyuj ces Nuj Yob kho kho siab ces Nuj Yob de nplooj coj los tshuab hais tias, Pum le, pum pw pum lub ncaj, cua tuam cua ntxeeg txum txeeg tu cas mas. Xyoo no kho kho Nuj Yob siab, Nuj Yob yuav mus ntxoom dab. Pum le, pum pw pum lub ncaj, cua tuam cua ntxeeg kum kub, xyoo no Nuj Yob yuav mus ntxoom tsu. Nuj Yob de nplooj tshuab tshuab li no ces Ntxawm teb puag tim qab tsuas tuaj ces Ntxawm teb, Ntxawm tshuab teb Nuj Yob ces Ntxawm tshuab hais li no tias, Pum le, pum pw pum lub ncaj, Nuj Yob Nuj Yob, kom yuav quas tus nus seev tus tsi, kom mus hais kom yim nkam tej pob ntam es, yim nkeeb tej pob neev, tuam tuaj tsub txais qos nroog pov tseg ces wb mus khawb kuv niam kuv txiv peb hub nyiag peb hub kub ces mob nplem mob nplaum lawm nyob pes tsawg Nuj Yob. Ces Nuj Yob npab, yog cas leej twg ho tshuab nplooj teb kuv puag tim qab tsuas li ntawd ne? Yog neeg los yog dab ne? No ces Nuj Yob los txog tsev ces Nuj Yob los hais li no rau Yeej Nkaj tias, Ob, Yeej Nkaj, sov, yog ua cas hnub no kuv mus yug nyuj puag tom roob nqeeb, kuv yug yug nyuj ces kho kho siab ces kuv de nplooj tshuab hais tias, Pum pw pum lub ncaj, cua tuam cua ntxeeg txum txeeg tu cas mas. Xyoo no kho kho Nuj Yob siab, Nuj Yob yuav mus ntxoom dab. Pum le pum pw pum lub ncaj, cua tuam cua ntxeeg kub kub, xyoo no Nuj Yob yuav mus ntxoom tsu na. Ua cas es sawv yog dab tsi cia li teb puag tim qab tsuas tuaj hais li no tiag Yeej Nkaj? Nws teb kuv hais tias, Pum le, pum pw pum lub ncaj, Nuj Yob Nuj Yob, kom yuav quas tus nus seev tus tsi, kom mus hais kom yim nkam tej pob ntam es, yim nkeeb tej pob neev, tuam tuaj tsub txais qos nroog pov tseg ces wb mus khawb kuv niam kuv txiv peb hub nyiag peb hub kub, ces mob nplem mob nplaum lawm nyob pes tsawg Nuj Yob. Ces nws cia li teb kuv li ntawd tiag. Puas muaj mas? Ub, muaj Yeej Nkaj os. Ces Yeej Nkaj tias, Ob, yog Nuj Yob koj hais tias muaj no ces kuv zob xub rau. Ces Yeej Nkaj zob zob tau ib teg xub ces Yeej Nkaj muab tsau tshuaj tib si ces Yeej Nkaj hais tias, Nuj Yob lawm, kuv zob lab xub lawm seb tag kis wb puas tau pais lawm. Nuj Yob tias, Pais los pais tiag. Tag kis ces Nuj Yob no, Yeej Nkaj nkawd pais lauj. Nkawd pais pais txog tom roob nqeeb qhov qub ces no Yeej Nkaj hais rau Nuj Yob tias, Nuj Yob, koj nyob qhov twg tshuab? Nuj Yob tias, Nag hmo kuv twb yug nyuj qhov no ces kuv nyob qhov no tshuab ces teb puag tim lub qab tsuas tim tuaj thiab Yeej Nkaj. Ces Nuj Yob, koj sim de tshuab seb. Nuj Yob de kiag nplooj tshuab, tshuab ces tshuab li qub tag nrho, ces tsis teb li ntag. Ces Nuj Yob hais rau Yeej Nkaj hais tias, Yeej Nkaj, koj nkaum seb, koj nkaum kuv mam tshuab seb. Yeej Nkaj nkaum kiag ces Nuj Yob rov qab de kiag nplooj tshuab ces Nuj Yob rov qab tshuab hais ib yam li qub tias, Pum le, pum pw pum lub ncaj, cua tuam cua ntxeeg txum txeeg tu cas mas. Xyoo no kho kho Nuj Yob siab, Nuj Yob yuav mus ntxoom dab. Pum le, pum pw pum lub ncaj, cua tuam cua ntxeeg kum kub, xyoo no kho kho Nuj Yob siab, Nuj Yob yuav mus ntxoom tsu. No ces teb kiag tim qab tsuas tuaj tiag lauj. Teb tim qab tsuas tuaj ces teb hais tias, Pum le, Pum pw pum lub ncauj, Nus Yob Nus Yob, kom Yob quas tug Nus seev tus tsi, kom muaj hais kom yim nkam tej pob ntam, yim nkeeb tej pob neev. Tuam tus tsuv txais qaug nroog pob tseg ces wb mus khawb kuv niam kuv txiv peb hu nyiag peb hu kub ces mob nplem mob nplaum los nyob peb tsog Nus Yob. Ces teb kiag tuaj tiag, ces Yim Nkaj nkawd noog tseeb tseeb yog tiag. Yim Nkaj, ub, yog tiag Nus Yob. Nws tias kom mus tua tsuv txaij qos nroog pov tseg no lawm, mas tej zaum ntshe nws raug no tsov muab coj lawm lauj. Ces wb mus caum seb. Ces nkawd pais caum lauj, pais caum tsov ces nkawd pais pog tim lub qab tsuas tid ces nkawd pais txog tim lub qab tsuas no, ub, neev tsov mas lwj nthoob xwb lauj. Ci rauv taws sim rauv taws ci ncuav ci nqaij rau Ntxawm noj ces muab Ntxawm coj lawm tiag lauj. Ces Nuj Yob thiab no Yim Nkaj nkawd caum qab pais, caum qab pais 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 txog lub qhov cub, ua cas nyuam qhuav tseem sov sov, qhov cub tseem sov sov nyuam qhuav lawm dhau lawm. Ces caum pais txog lub qhov cub, ua cas no yog no qhov cub tseem cim ces pais lawm. Ces ub caum cuag tiag, ces nkawd caum caum pais txog ib lub qab tsuas ces lub qab tsuas no ces muaj ib toov ntoo loj loj tsuam lawm lauj. Ces no Yim Nkaj nkawd caum caum pais ces nkawd pom ib tug noog zoo nkauj ces no Nuj Yob txawm hais rau Yim Nkaj tias, Yim Nkaj, koj tua tus noog rau kuv seb. Yim Nkaj tus noog zoo nkauj ces Yim Nkaj txawm tias, Nuj Yob, koj tias tua los tua. Yim Nkaj nta kiag neev tib neev rau raug kiag tus noog ntawd ces Nuj Yob nqa los txog ces Nuj Yob tias, Ub, Yim Nkaj, kuv ntshai tsam koj tua raug kuv niam kuv txiv xwb lauj. Yim Nkaj tias, Ub, Nuj Yob, koj hais li ko ces kuv tsis tua los. Ces nkawd nrhiav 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 kev ces nrhiav tsis laib kev nkag lub qab tsuas ntawd lauj. Ces no nrhiav nrhiav kev ces muaj ib niag noog tseem quaj tias, Pob tab laub, pob tab laub, nkag qhov khaub, pob tab laub, pob tab laub, nkag qhov khaub. Ces ub, ua cas niag noog hais li ntawd ne? Ntshe tej zaum ntshe nkag qhov khaub os. Tiam sis tus noog ne twb yog no Nuj Yob niam Nuj Yob txiv qhia rau Yim Nkaj thiab Nuj Yob nkawd. Ces nkawd mam li mus saib hauv tauv khaub no, ub, neev tsov coj Ntxawm nkag hauv tauv qab khaub lawm tiag. Ces nkawd mam li nkag qab khaub no sab nrad mus tawm sab nrad no, ub, cas ib tib lub qab tsuas mas loj li loj lauj. Ces nkawd lug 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 lub qab tsuas no pais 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 txog pog tom ib qho no, ib lub qhov tsua no, ua cas es no Ntxawm ua paj ntaub puag hauv tiag lauj. Ces Yim Nkaj nkawd saib, hu, tsov coj Ntxawm los puag hauv tiag lauj. Ces Yim Nkaj thiaj li de nti taw qhov ncauj, tib nti taw qhov ncauj mus rau Ntxawm tus paj ntaub. Ces no Ntxawm tseem hais tias, Ib, tus noog dab qhov tsi ne? Ua cas lam tso ib thawj quav los los kuv tus reeb reeb riam riam ne? Ces hais li ntawd, tab sis mas Ntxawm twb paub tias yog no taw qhov ncauj lawm, tab sis Ntxawm tsis zoo hais, cas yog Ntxawm lam txoj tias noog xwb. Ces nyob ib pliag Yim Nkaj, Nuj Yob, wb haus luam yeeb rau pais. Ces thaum luam yeeb los haus ces No Ntxawm hnov lawm yeej tsw ces Ntxawm hais tias, Yog neeg los yog dab ne, ua cas lam hu lawm yeej tsw tsw no? Yog ua ntej yus tuag na, yus lam thov ib kab luam yeeb mas. Ces no Nuj Yob thiab Yeej Nkaj nkawd pov kiag kab luam yeeb pais rau. Eb, tau luam yeeb los tsis tau ntawv, pov kiag ntawv pais rau. Tau ntawv los tsis tau teeb ntais, pov kiag teeb ntais rau ces Ntxawm muab dov tsuag Ntxawm haus tas. Ces no Ntxawm mam li tig saib saud no, hu, ua cas es Nuj Yob thiab no Yeej Nkaj nkawd tuaj txog tod tiag lauj. Ces nkawd tuaj txog tod tiag ces no tuaj txog saud ces thiaj li no Yeej Nkaj thiaj hais rau Ntxawm tias, Tus muam, tsis tau paub npe li, tus muam koj puas kam wb los hauv koj? Ces Ntxawm tsis kam, Ntxawm tias, Ub, luag heev li heev cuag hlua neev, luag nruj li nruj cuag hlua nyuj, neb tsis txhob los hauv no mog. Neb los hauv no tsam ces neb nrog luag sib ntsuas zog tsis yeej ces luag muab neb tom noj lawm. Yog li no thaum twg mam los tau ib chim na, ib chim tsam no mas lawv thiaj los mas tag kis mas pom kev txoog mas lawv rov qab mus nrhiav noj tas os. Mas neb yuav los mas twg kuv tias neb los neb mam los, neb kav tsij tib saum ko. Nyob twb yuav saud ces ua cas hmo ntawd los lauj, ces tag kis ces no tag kis ces cov rov qab mus nrhiav noj tag lawm ces tshuav no ob tug niam txiv tsov, tus niam thiab tus txiv xwb, ces yog Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv ces no mam li tias, Wb nqis los puas tau no? Ub, txhob rawm, kuv mus saib seb lawv puas tau tsaug zog rau. Ntxawm pais saib ces no Ntxawm niam Ntxawm txiv nkawd tsaug zog lauj. Ces Ntxawm no mam tias nqis tau mus pais, ces nkawd thiaj nqis pais, ces nkawd pais nrog Ntxawm nyob. Nyob sib tham ces mam li noog tias Ntxawm npe, mus noog tias mam paub tias yog Ntxawm lauj. Ces Nuj Yob thiab Yeej Nkaj ob tug mam li qhia ob tug ob lub npe rau ces mam sib tham sib tham sib tham ces 4 moos yuav tsaus ntuj ces tsov rov qab los lauj. Tsov rov qab los ces Ntxawm tias, Ub, nej rov qab pais, tsam no mas tav caij lawm. Ces rov qab pais nkaum nyob saum hauv tsua ces no 4 moos na tsov los tiag lauj. Nyob ib pliag ces tus no tij laug los, tus tij laug tias, Ub, hnub no cas niam ntxawm nyob niam ntxawm nws tsis mus nplej nplaum ua luaj. Ces Ntxawm hais tias, Hu yus yus yus, no hlob ntshis, koj noj ncauj tsw ntswg xwb koj niam qhuas tias tsis mus nplej nplaum. Hu yog tiag yom. Ib pliag ces tus txiv los txog, tus txiv, Ub Ntxawm, ua cas hnub no koj nyob koj tsis mus nplej nplaum? Hu yus yus yus, dag luaj ntshis yus noj ncauj tsw ntswg xwb yus niam tias yog tej tsis mus nplej nplaum. Ub yog tiag lauj yom. Nyob ib pliag tus kwv los, tus kwv tias, Ub, hnub no cas niam tij nyob niam tij tsis mus nplej nplaum ne? Ho yog yus kwv ntxawg ntshis yus pais nrhiav noj yus noj ncauj tsw ntswg xwb niam qhuas tias luag nyob luag tsis mus nplej nplaum. Ces tsov los tag ces no tsov los tag lawm ces no tsaug zog lauj, 7 moos 8 moos ces tsov los pw tsaug zog ces no Yeej Nkaj thiab Nuj Yob nkawd tias nkawd yuav nqis pais ces Ntxawm tias, Ub, tog pliag os ces kuv pais muab koob sim rau. Ntxawm pais sim, sim tus, tib nkaug tus mlaus, nkaug tus hlob, tib nkaug tus hlob, tus hlob mlaus no. Hu yus yus hlob ntuj, ua cas luag tawb luag mlawb ua lub nuj mlaus lauj. tib nkaug tus kwv ntxawm, tus kwv ntxawm mlaus. Kwv ntxawm ntuj luag tawb los mlawj ob mloog mlaus lauj. Tib nkaug txiv, txiv mlaus, yog koj txiv cas luag tawb los mlawj ob mloog mlaus lauj. Ces nqis los puas tau tau, tau lawm. Nqis plhuav los ces mus saib puas tau, tau ces ob leeg Nuj Yob thiab Yeej Nkaj nkawd pais ces xa rho ntaj tug ntaj tug ntaj tug uas nws cov tsov no tuag tu lug, xa leej niam leej txiv tuag tas tib si ces no coj kiag Ntxawm nce qab tsua txog ntua saum hauv tsua ces no txog kiag saum hauv tsua ces no ob niag poj ntxoog los no, ob niag poj ntxoog mam li dhia los, nws niam heev luaj, nws niam muab kuv txiv tua tas no ho, ob nyuag no no ces Yeej Nkaj rho los neev tib neeg tus tib neeg tus ua nws ob niag poj ntxoog quaj los lawg qab tsua. Ces coj Ntxawm los ces no Ntxawm los ces Ntxawm tsis kam los lauj, Ntxawm tsis kam los ces Ntxawm yoog kiag ua niag, yeeg kiag ua niag tsov, ua kiag niag maum tsov ces Ntxawm yuav muab nkawd tom ces Yeej Nkaj thau loo ntaj tib ntag ua nws Ntxawm qab tiab tu txhij vuv ces Ntxawm raug tus ko tw tu tib si mas Ntxawm rov qab los ua tib neeg na yog Ntxawm txawm tiab tu. Ces Yeej Nkaj nkawd mam coj Ntxawm los tsev ces Ntxawm mam coj Nuj Yob thiab Yeej Nkaj nkawd mus khawb Ntxawm niam Ntxawm txiv peb hub nyiag peb hub kub ces mam coj los ces no ua vaj ua tsev rau Nuj Yob thiab Ntxawm lawv nyob ces no tas lawm lauj, ces lub neej los xaus no lauj.